Epic tuh serem juga cok, orang-orangnya bener kayak egois banget. Mau kasih kalian win rate 100%, 1000% pun nggak peduli mereka kayak bodoh amat. Kalian tuh dalam hati itu nggak ada bilang apa, terserah, hidup gua, lu nggak usah ngurusin hidup gue yang main, gue yang download Mobile Legend, gue yang top up. Urusan lo apa? Nggak sadar dia itu main 5, main tim, dia merugikan. Setan tuh Epic.